Kaya daw na, amat ha? 70 80 أضرب. Aywa. بس شوية ما في جاب شوية لأنه مشكلة زيادة ما يجي سمك. لازم 70 80. Malakas pa ang karan. أيوه. هذه فوبيا إن شاء الله. Big size. إن شاء الله إن شاء الله. Amor, amor. بعدين Alis sa akin, puto lang rad eh. Puto lang ano nun eh. Wala mo. Matulis matalas, no? Buti na rin lang. Hindi sumapanchik. Hala. Hala. Amberjack. Aman. أيوه. رجعت مبروك. عيد مبارك. Siyan guys. Akyat? Another big catch. Richard Molina. May anting-anting nga si pre. Ha? Nakita mo anting-anting? Oh yan. Sila naman ako ha? Nalaban pa. Lagi pa naman ito. Ito na. Maybe. Ito na. Dali ha? Tik. Tik, tik. Ayun. Okay. Ayan na. Tuna na. Nalipad na. Kasing laki ata ito pre kanina. Lakas eh. Hindi kumatak. Tuna gitna eh. Mapula ba? Kung mapula. Oo, mapula. Kaon. Lang? Yan na. Yeah. Color. Tuna. Ano mo ka dito, pre? Dito mo ka dito. Parang dito ulay. Ayun na. Wala pre. Good size. Langit lang. Makaharang to eh. Dealer line. Bismillah. Ito na, good size. Tawid lang, silang lakas pa. Oh.